basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden. Saturday was spent in a parking lot. Gave it all we got. It was Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini sekitar jam 6 pagi kita sedang berada di Pantai Gope, yaitu di Pelabuhan Perikanan Nusantara Karangantu. Pada pagi ini kita akan melihat lalu lalang kapal-kapal nelayan yang akan menangkap ikan di tengah laut. Terdengar suara kapal nelayan akan melaut untuk menangkap ikan. Nah, ini kapal nelayannya, perahu nelayannya yang berbendera merah putih. Suaranya sangat khas sekali. Dan di belakangnya ada lagi, yaitu perahu nelayan yang lebih kecil dari yang tadi. Semoga para nelayan ini mendapatkan ikan, hasil tangkapannya lebih banyak lagi dari kemarin-kemarinnya. Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden. Saturday was spent in a parking lot. Gave it all we got. It was so with you. Demikian tadi sekilas mengenai suasana di Pantai Gope, yaitu kapal nelayan atau perahu nelayan yang akan
melaut untuk menangkap ikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.